Ami khan Nagaland te after election tu ki hobo? After election tu Ishwar pra chui, pathor laga chui patabo koise tu na. Kile? Namania khan upor te tu pathor laga chui tu patabo koise tu. Pathor chutu ekta pra tak marile bi bikhai tu na. Etu bi chui thaki kena khiri bole ase tu. Etu pra apuni ama baba pra election te galti hoise koile tu hosa bi repent kuribo lage de. Ajikali tu hosa Ishwar ke duria manu khan tu na buji pai kena election laga poisa bi nakhai tu. Di kena ahile bi naloi. Hoile bi poisa nimite. Aji kile iman jhagara ulai ase, poisa nimite ase tu na. Ami khan Naga khan ki tu poisa tu kuta ki etu ki asile? Bones dise koile tu, haddi dise koile tu, kuta tu ahi kena kamuri kena khai tu na. Etu nishina Naga manu khan tu poisa ki morom kura bishi thaka pra etia election te Ishwar ki iman prarthana kuri kena church church, state state te, bosti bosti te revival kuri kena aha tu, etu laga revival tu aji bhangai ase tu na. Chui dangor bana bole bodle enaka laga situation te bachabo karne tu loise tu. Enaka laga situation te bachabo karne aji kiman churches Ishwar laga kotha koa khan bi YouTube channel te kiman preach kuri ase, kiman revelation di ase. Hoile bi, ipale bi jhagara, ipale bi jhagara. Ghor bitor te bi enaka. Oh, kali bi kunuba phone kurise de moi ke. Ekta family tu, tai laga baba bi alag party, tai laga bacha bi alag party. Etia tu larai ulai ase koise na. Etia tu apni ghor te nahibi koi ase koise. Tai laga baba para. Cho, etu blessing nohoi to. Etu tu curse gusi ase to. Mon chukun hua, mon bikhai ja. Tate kinaka ashish olabo? Ekta election nimite, ekta leader nimite, family bhangi ase, relationship bhangi ase. Manu manu laga, ekta family laga relationship, Ishwar logote relationship bhangi ase. Enaka ekta leader ke uthaile ami khan Naga khan ashish pabo niki? Ashish napabo. Etu generation te tu kun leader olaile bi bishi repent kuribo lage de. Nohoile tu, oh, kiman public khan mon chukum hua, galti hui ja. Etu ek din tu matha te bukhibo tu na. Etu pra aji Ishwar pra righteous laga, oh, thao lagi ase. Righteous laga light chula bole laga lagi ase de. Hoile bi bishi manu halka pra boi ase. Kali rati ekta maiki tu call kuri ase, "Didi, moi humabo napare." Iman khandi kena phone kuri ase tai. Ki hoise? Election nimite revelation enaka dikhai ase, enaka dikhai ase. Moi humabole mon hoile bi humabo napare. Kile Ishwar pra burden di ase to na. Ishwar pra burden di ase to. Prarthana kura manu nathakile to, hey, kinaka bachabo? Nijor mota pra maiki ke muraise, maiki pra mota pra bacha khan ke muraise koa laga aru bishi olabo to. Hoile bi na, aji ami khan kiman larai thakile bi, kunuba vishwas manu tu na, prarthana kuri ase de. Election karne churches khan, kunuba prayer home ministry khan, group group, duijon tinjon mili kena suku pani khiri ase koa. Etu pra hi ase de, nohoile tu aru bi bishi biya bi hobole laga sign ase.